Pacho ya frame na na se wa Samoa. Nana. Papa. Na so to ade wa. Me pacho me to ade wo Dubai na se. Overpass na se. Na o nyina ya kole klote. Pacho ai ya pamo me. Na se Dubai na so e ho nyedwa wo ana. Ai pacho ho nyedwa. Me kwa wa kire se edwa ne hye ye no. Na ye pe ba bia ye benya ya no aduane. Edi eti na ye ko ye no. Na tama ye kwasi edwane kura ye wa ha ache yie ye wa ha chepa ansa ye besi kwa me kroma Dubai eno omo kira ye se wo si Dubai yo mba ba ye market ya wo mo tu ni din pedestrian market no mama ye baabi atnem wo mo si market ni wie ye no mama ye baabi ene ya akase ye de ala ekohie mu nya baabi na market no ehye ye market ne hye ye no 1 year enie wo mo nya ehye ma ye na so tama yate ekwan so no yate ba bia mo se aye pedestrian no wo mo nim se aye pedestrian Kwale Klote Municipal Assembly aye MC ye Edea Etea enim se aye pedestrian na so no mo tie ticket ne ya ticket 1 cedi da bia ya ba na wante a ye de okọ ho ene wo mo apamo yen ye ni na yakwafa niama e wo Lagos no niama ba ene wo mo pamo yen na wo mo pamo yen po say Greater Accra Regional Minister, Honorable Henry Quarter say, let's keep Accra clean. Operation Clean Your Front. Yanina ya besesa ya niema. Ekoye. Wosha ya chi ase ya. Eye Okankwe South. Abra Safua. Eho no abra da akwa ho. Wosha ya chi house say ya. Eye Honorable Henry Quarter ni mpaswa so. Aya waso. Ye clean wie ya no. Omo samba ye. Amia sedwa. Ucho ya tianse o ma sedwa fiti anopa no sia kwapem anaju no nsia wo mu sedwa ye mpo de ye pacho se wo de abotri okura kumpo a wo mu ye sedwa ni ye pa ya no aduane ni wapani say ye ti wo ekura ye di ya ho aboboyi ekrofo otwam pedestrian twam ye nsi wo bi akwan na ti wo hwa kwan ya da akra cat mi fa ho ye kwa no abo Edea Etea ho a no adane na chi amaye aso ye nim sa na na bai wobetwam wasakre kwa no onya kwan esa ne ye di na nachi na wo ye wi na ye krokromotin Edea Etea ba betena osukurota ye krokromotin ana wadane na chiama na wadane na chiama kra no ye market ya akebe kwam ka problem bia ni ho na ye ba na boss is okrok na abaye di yachi the task force di nwa aboro yan ana ne nansa spray ya ton omuchia gode abua papa so 12 o'clock anaju midnight no mo ya baye na so Honorable Henry Quarter mpaswa so ode kanta betwa mama wam omasi wala mo ama wa mutimi ton wade na fe ade na ba ya wo sukurota de ade adwuma abo ne bu ya wa me yento ade ekwamo de yan yedwa hye ya sika hye papa mitiwe me mayensia me ni kunu me to a refresh ami ko free na makotua na fe adentisa na nante ya dia ani Adom afranfo ya sra mojo online news na beko WhatsApp na beko Twitter na beko YouTube na ya sra kasa ti Edea Etea ma ya baby shedwa ya branka sa nya sadia breaking 8 ne de minyi ni se beba so me da mo ase